Mwarimu umweru wa ECD uria urekinyitie umunthi cukuruni ya Mwira Mwanki kenda kwambiriria wira nonete nkanga mbute ni nyuma ya aciari kumumagaria na kumwingiriria cukuruni inu. Ni kwithiritwe na matita ma untu uyu wa kwandika arimu ma kauntini ya Meru, ni baria arimu mamethiritwe makirutaniria kwa miaka imingi makiribagwa ni aciari, methiritwe magitigwa mbeboni indi ya wandikani, gintu gitikenetie aciari maingi. Nkuruki ni kwari na wirigiro ati cukuru ikandikagirwa arimu ma ECD mamaumite wandini inu bantu ba kugunaga na wira antu mamaumite kuraca. Mutugi Kare atumenyithie. Baatwi thirikari ikawira iti ututegera, na kiria twaugwa turi aciari, twaugwa mwarimu uu akathithia atia? Mwarimu uu akathithia atia? Ni aciari ba twana twa ECD ba cukuru ya Mwira Mwanki Primary, baria baciumirite na muthuro jumunene ni kureterwa mwarimu umweru cukuru yao kenda akambura mwarimu uria utwire gwitana twana twao. Na narua iri ntuku ya mbere ya mwarimu umweru kuja cukuru iji, aciari bana muthuro ni baithukire cukuru na gutonya kirasine kia ECDE. Bethira uria utwire gwitana twana twao etite na mbere kubathomithia. Na uju mweru ati uria ari gutonya kirasine, auri obisine cia arimu, aria aciari bana muthuro baithukirite obisi iu, bakenda umagara ome bamwingata cukuru yao. Ni mwarimu uria ujukirue igiita kumagara, aciari bakenda kinya kumukamata na iguru na muthuro batigukiriria, na muthiene muthiene niria etirwe bikibiki, eja mwanka murangone jwa obisi, amikarira na kumatukua gucionokia kiri muthuro jwa aciari bau. Aciari baba bakiaria bethira bakimeneria thirikari ya Meru ni itegera riu ria kubaretera mwarimu umweru na kutejaniria uria utwire kubaritira ngugi. Kwingirwa mwarimu wetu kuu kumumena na batu tutetikiria. Kana ata antu batu? Hey, tutiumba gwitikiria mantu jau, jau tukocaraga buru. Nyuma ya kwingata mwarimu umweru, aciari baba beta kugira mwarimu uria utwire kubaitanira twana twagwa nkuruki ya mianka 10 kirasine, na kwithira bakimwinia kwa igiita. Aciari ba mukana jwao kiri thirikari ya kaunti ya Meru ni gukeja kwithira batiandikirwa mwarimu uju wao, kaba batwire u bakamuriaga bongwa ta withire bwao. Kinya thirikari erega umuria, batu tukamuriaga. Niu twongwa turi aciari. Nandi iromba rietu, Madam Governor, utukaritie ja munene wetu o county. Tujukirie mwana wetu uria tutwire nwe, ugaturetera muntu ungi kuuma ome na tukaritie miaka 10. Muthiene tukiararire na MCA wa Nkuene Martin Kome Makasi, ariuga mathina ja arimu ba ECD jari kujirwa wandini cionthe kaunti ya Meru, na thina iji ikwonania toke kwangaratania kithomo. Mwarimu uria ukwandikwa ati na thina, na uria ukureta thina iji cionthe ni uria ukuba ngugi. Uria wandiki ntogo ya makosa kwandikwa nontu antu bonthe abacoka ngugi. Kiria nkuuga ni mwandikani uthithitie makosa, aandika muntu akauma, mwarimu akauma kuraja, inya kaunti ingi, ta gwakwa inya muntu akauma sub county ingi, gavana wengwa naugite bau ibo bakaandikwa. So kwina thina inene Meru, na gavana nabati gutonyera, nontu nari twenderea uu cukuru imwe igakarite na arimu baandiki county. Ontu aciari nabo, uria nkumenya, bati tayari, aciari bati tayari, ibakwenda kwona haki ithithikitue. Antu baria ba nturene baria baraciejanaga, arimu baraciejanaga, batina bia kuria kana bia kunyua, bamwe inyi marandu, nandi cukuru ciina marandu jao, na ni antu bakuriwa mbeca cia 5,000 na 7,000. Ntikua kurua ukinyitie 10,000. Kwou aciari bena maruru na batitikiria arimu bau baandika. Kuuma Mwira Mwanki wandini ya Ntima West, gicigo mbunge kia North Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.